Hrơi anai, hrơi pă, tal rơma, mơyang 40 hrơi. Amăng hră Yôhan, črăn 8, mă mơ̆ng glông 51 truh pơ 58. Ƀing gơmơi ta mŭt hrŏm. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi djă hiăp Kâo, ñu ƀu ƀuh tơlơi djai đôč. Ƀing Yuđê laĭ kơ Yêsu Khua: Yua anai ƀing gơmơi thâo Ih Yang ngă. Abraham djai laih, tơm ƀing pô ba hiăp Adai dơ̆ng. Hăng Ih laĭ, hlơi djă hiăp Kâo, ñu ƀu djai đôč. Huĭ dah Ih phrâo hloh kơ Abraham, ama ƀing gơmơi thâo. Ñu djai laih mơ̆n, ƀing pô ba hiăp Adai djai laih mơ̆n. Ih mĭn Ih hlơi anŭn? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Tơdah Kâo ƀu pơang Kâo pô, tơlơi ư ang Kâo pô jing hơgĕt hơgĕt ôh. Ama Kâo yơh pô pơư pơang kơ Kâo. Pô gih laĭ Ñu Khua Yang Adai ƀing gơmơi, ƀiă dah gih ƀu thâo Ñu ôh. Kăn kơ Kâo, Kâo thâo Ñu. Tơdah Kâo laĭ kơ Kâo ƀu thâo Ñu ôh, Kâo amra jing ha sa čô ƀlŏr hrup hăng gih. Samơ̆ Kâo thâo Ñu, hăng Kâo djă hiăp Ñu. Abraham ama ƀing gih klâo hơ̆k kiăng kơ ƀuh hrơi Kâo. Ñu ƀuh laih, hăng ñu klâo hơ̆k laih. Anŭn ƀing Yuđê laĭ kơ Yêsu Khua: Ih ka hmâo ôh 50 thŭn, hăng Ih ƀuh laih Abraham hă? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlâo kơ hmâo Abraham, Kâo, Kâo pô yơh. Gơñu dưm lĕ boh pơtâo kiăng kơ glŏm Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua đuaĭ kơdŏp hăng tơbiă mơ̆ng sang hơduah. Ơ adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Khua Yang Adai hrơi anai, ta hmư̆ rơđah đong sĭt biă mă yơh. Hlơi djă hmư̆ hơdip tui tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtă kơ ta, pô anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơm bruă Yêsu Khua pơtô, tơm bruă Yêsu Khua ngă, pơsih mơyang, pơjrao pơklaih mơnuih ruă kă, mơnuih tơnap tap, pơsih ană ƀơ̆ng ană huă, rơđah đong yơh. Yua hơgĕt lĕ mơ̆n, yua mơ̆ng tăp djăm ta bruă ngă ñu anŭn mơ̆ng ama ñu trŭn rai. Ñu hăng ama ñu, hăng ama ñu, hăng ñu jing ha sa. Jing dŏm ană ñu mŭt nao rai. Djăm ta bruă Yêsu ngă anŭn mơ̆ng ama sa pơtrŭn rai kơ ñu kiăng kơ tơlơi khăp đơi. Ama Khua Yang Adai khăp đơi kơ ană mơnuih ta. Ñu brơi laih kơ ană ñu ha čô, kơnơ̆ng sa čô anŭn. Djai ƀơi kyâo ƀal kal yua tơlơi soh sat kơ ană mơnuih ta. Rơngot đơi adơi amai adơi ayŏng ah. Ta mơ̆n glaĭ pran jua ta ƀu gôp ôh. Yua hơgĕt Yêsu Khua djai yua kơ ta. Ta mơ̆n bĕ, ta hluh bĕ, ta ngă tui bĕ, tơm tơlơi Yêsu Khua pơtô pơtă kơ ta. Anăm ngă prŏng ôh, anăm ngă ang đơi ôh. Yua ta hơdip lŏn tơnah anai jing jai đôč. Mơ̆ng anai ta hmư̆ bĕ hiăp Khua Yang pơtô pơtă kơ ta. Ƀing Yuđê laĭ kơ Yêsu Khua: Ih anai Yang ngă. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo ƀu djơ̆ Yang ngă ôh, samơ̆ Kâo huĭ đup ngă gŭ kơ Ama Kâo. Ama Kâo yơh pô pơư pơang kơ Kâo. Rơđah đong yơh lĕ anŭn. Yêsu Khua ană mơnuih hrup ta mơ̆n. Sa ñu mơ̆n anŭn mă hmâo ană Khua Yang, ană Ama Adai pơjing laih kơ ñu. Yua ñu kiăng kơ dŏ lŏn tơnah anai pơklaih ană mơnuih ta, ta mơ̆n bĕ, ta ƀuh bĕ, ta hmư̆ bĕ hiăp Khua Yang pơtô ta. Tơlơi hơdip ƀing ta hrup ƀing Yuđê mơ̆n, kơƀah mơnuih, pơr mơ̆n, amăng mông tơnap tap ruă kă. Ta hyu sem pơjao, ta hyu sem yang tă tăn. Ta kâo mơ̆ng Khua Yang Adai, pap ñu kơ ta đa, yua ta ka ƀu hluh tơlăm ôh. Sa čô Khua Yang Adai yơh, pap ñu kơ ta. Sa čô Khua Yang yơh, Ama ƀing ta. Ta kâo amĭ Maria hăng ơi Yôsep mơyang, yua lĕ jing kơ ta đa, kiăng ta rơnŭk rơnua amăng pran jua Khua Yang khăp. Brơi ƀing ta thâo hmư̆, thâo hmư̆ hiăp, thâo luă gŭ hăng hơdip tui. Amen. Bơni kơ Khua Yang.